Cɛ lɛr kä malɛ yɛn wä ri diaal. Bia kɛ mɔc ŋa kɛ tham. Mɔc ŋa kɛ tham. Mɔc ŋa kɛ tham. Mɔc ŋa kɛ tham yɛn wä ri diaal. Mɔc ŋa kɛ tham. Mɔc ŋa kɛ tham, mɔc ŋa kɛ tham bä thil music ko te gat ɛn in. Kä cɛ kɔ gɔaa wä kim gɔaa bi ben ŋa raar ko gat ɛn in. So, gat luk rɛ tɛɛr mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ mɔc ŋa kɛ tham. Yɛn ɛ ti jɛ nara wä ti mɔc ŋa kɛ tham. Dual mɔc ŋa kɛ tham, Dual Gum mɔc ŋa kɛ tham, Simon Dak, Peter mɔc ŋa kɛ tham. Mɔc ŋa kɛ tham, mɔc ŋa kɛ tham. Lɔ jun tɛth in yal mɔc ŋa kɛ tham. Gat nuɔrɛ dɔmac mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Gat nuɔrɛ dɔmac mɔc ŋa kɛ tham. Gat wec mɔc ŋa kɛ tham. Gat wec kɔŋ puɔc mɔc ŋa kɛ tham. Mɔc ŋa kɛ tham yɛn diaal, mɔc ŋa kɛ tham. Tɛkɛ news ti banɛ wä thin. Cikɛ bi la brought news, but bärɔ kɔ introduce first kɔ video mɛ. Goro share jɛ, kɔ video share jɛ. Share jɛ video. First, kɛ kor nan rɛy lɔkä. Bä ruac thin. Kä bä ruac kä history ŋut kä ko lɔkä kä nan wä ko lɔkä, bä kulɛ wä thin. Bä yɛ kulɛ bä la news, but share jɛ. Share rɔŋ yɛn iti jɛ na ma ŋuan share bin ti. It's good to see you, all of you. Cɛ jiɔ mi dan yɛn ra la mu iŋä kɛ follow kɛ wä bi video dä bä kula wɛ kä jɛ. Cɛ ŋa kɔn friend kä kir ŋä muc kɛ follow. Ci video dä cɛ bi la wɛ kä jɛ. Ci video dä cɛ bi la wɛ kä jɛ. But mi tanɛ kɛ follow bi video bä mi nya twice mal mi di lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ kä Egypt. Cɛ lɛr kä mal lɔŋ nya twice, sorry. Cɛ lɛr kä mal. Cɛ lɛr kä mal yɛn diaal. Thank you, thank you. Good evening. Thank you so much. Ruɔn mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ. Cɛ lɛr kä mal yɛn diaal. First, ŋa̱c jɛ video bä lɛl walɛ ba ŋa̱c tiak ni di nyin ŋuan, wa thuɔk rɔy ni walɛ, bi ni di nyin ŋuan ba wä kueth kɛn, kɛ ti bä la ti, kɛ ti thuɔk, ti ba wä jiɛ run kɛn ɛ muɔlɛ. Ba kueth na ni walɛ bi na rɔw kä video ni bi män tɛ män bi wä kueth ni walɛ, kɛ tɛ kɛ wun ti bi wä kueth ni walɛ, kɛ tɛ kɛ ti kɔn da loikiɛn ti ca liŋ kɛn ɛ gɔaa wä ŋum lɛ rɔɔdɛ, bikɛ wä kueth ni walɛ. But I don't care kɔ kueth ŋä ni wän, ca pay kueth walɛ. Ba kueth ba wä ci den tuaŋ cɛ thia̱a̱c, den tuaŋ cɛ mi ji̱ la, den tuaŋ kä ruɛy gɔaa, den tuaŋ däk ni nuɔrä, den tuaŋ däk ni ɣa̱c ɣöö, den tuaŋ ba kueth ni walɛ ŋa̱c jɛ. But kä ŋä lat ni thuɔ̱k cɛ la ni ɣöö ba kueth. Mal mi gɔaa lɔŋ bokɛ di, mal mi gɔaa lɔŋ nya bodi, mal mi gɔaa lɔŋ man nyaŋ kuan, mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa. Ba kueth ni walɛ, ba ni di ŋuan bikɛ ruac jiäk, ni ti ŋuan bikɛ comment ni jiäk, but cɛn kɛn kɔn kuaŋ ɣa̱a̱m kɛn ko lan ni nuɔrä duɔr, yɛn wä lan ni yɛ wä ŋumɛ lɛ rɔɔdɛ. First ɛn ɣöö bi nuɔrä, bikɛ la weak. Kɛ nuɔrä, ɛ bakɛ weak. Tuɔɔkɛ kɛ 19, ɛ ɣöö nuɔrä bi ku la weak for good, bakɛ dämaru ja̱a̱ŋ. Thaban tuɔɔk ni kɛ time a bɛ lɛ liɛɛr. Yɛn kɔn kɔ history. But bɛ bi di lɔŋ ɛ nuɔrä bakɛ kunä. Bɛ bi di lɔŋ kɛ 95, 96. Ram ɛ nä na ciek. Ram ɛ tuɔɔk bi nuɔrä bakɛ dämaru, bɛ jɔrɔl nuɔrä bakɛ nä. Jɔrɔl nuɔrä bakɛ nä. Tuɔɔk ciek. Ciɛ mɔ ŋäc yɛn i̱ diaal. Ŋäc yɛn nuɔrä diaal. La bɛɛkɛ, bɛ rɔ moc kɛ biɛl mi gɔaa, man nath bɛ rɔ nyɔm moc biɛl mi gɔaa, a kuäär bɛ rɔ nyɔm moc biɛl mi diɛn mi gɔaa. Mal mi di̱i̱t lɔŋ, tuac kɛ, tuac ma liɛth kɛ Egypt. Bɛ rɔ moc kɛ biɛl ti nyin ŋuan, jɛn a ram mi gɔaa. But finally, bɛ jɔrɔl nuɔrä ti kɔn ti ca jɛ liŋ bɛ kɛ na. Ko jɛn go̱o̱r rɔ ba liŋ ruacdɛ. Kä ciɛ mɔ, ca lar kɛ di̱i̱t wun dɛɛŋ, ci ciɛ gueeth, ci wi̱cɛ kac nɔt. Ciɛ mɔ bä ca lar kɛ di̱i̱t wun dɛɛŋ. It's not just me. Ciɛ lar ŋun kärɔadä. I'm strong. Go to the point, I'm strong. Ciɛ mɔ ca lar kɛ di̱i̱t wun dɛɛŋ. So there is no way out. Kä there is nothing. Mi bi länä kɔn bum kä banɛ bum ni lɔjan. Ciɛ kɛ yɛn waya bum ni lɔjun. Mëë cɛ tuɔɔk kɛ 96, 97. A jɛn ɛn, Mëë danɛ bi Matip rɔɔdɛ wuc. Ɛ jɛn ɛ danɛ bi nath, bi gaat rɔ Pangak ti ŋuan ba rɔ wuc. Ɛ jɛn ɛ mäni mɛ jiäk kɛ lɔc gat wäär tɛ kɛ nɛɛkiɛn ti ca wä ba̱ny piny Katum ti ca wä na. Mäni mɛ jiäk kɛ lɔc tha̱a̱ŋ nath cin tha̱a̱ŋ nath na Bol Kɔŋ nɛmɛ. Tɛkɛ ti ŋuan ti ci tuɔɔk kɛ 1997, 96. Mëë bi gat Macar bɛ kulɛ bɛ wä kä SPLM, bɛ loc kä SPLM. Tɛ ti ŋuan ti ci tuɔɔk. Wɛr ti mu tɛ ni ŋuan ni ŋuan cakɛ ŋäc. Let me put you back a little bit. Ni ŋuan kuec kɛ Dɛn Tɔŋ. Dɛn Tɔŋ, Dɛn Tɔŋ, Dɛn Tɔŋ, walai. Dɛn Tɔŋ pay jɔy. Dɛn Tɔŋ pay tɛ la dɔla na. Dɛn Tɔŋ is not a new guy kä SPLM. Dɛn Tɔŋ is the new guy kä SPLM, kä ni kä SSIM, Dɛn Tɔŋ is the new guy. Mi go̱o̱ri bi ŋa̱c ɛ gɔaa, bi ŋa̱c Dɛn Tɔŋ, mi ti kä Bentiu, mi kui̱ Dɛn Tɔŋ, kɛ ti kä Pangak, mi kui̱ Dɛn Tɔŋ. Wërɛ, wä go̱o̱ri wur mi cɔal Stephen Thiey Yar. Jɛ na Ross Casley gat Macar mëë dan. Stephen Thiey Yar. Wä go̱o̱rɛ. Jɛ na thin tɛt i̱ ɛn te pany yɔ cɛ la liw ɛn te di. Ca thin. Tɛ kɛl kɛ kumɛ. Stephen Thiey Yar mi wi̱cɛ wä Thiey Dɛn Tɔŋ ŋa ŋa. Bɛ lar ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi very clear mi gɔaa ko jɛn mɛ ti rɛ kɛ Katum kä riasa gat Macar. Ɛ jɛn ram mi dala kä bɔ rasa Stephen Thiey Yar. Wä Thiey kɛ jun kɛ Dɛn Tɔŋ ŋa ta kä riasa. Ta riasa gat Macar. 1996, 1997. Ni kualɛ jɔn yɛn ɔ ɣöödi. Ɛ ɣöö raan mɛ la wɛ bi ji̱ kueth lɔr wala ŋa mɛ, ŋa mɛ jɛn thim ŋa, ŋa bi ji̱ pär kueth lɔr kä kui̱ ji̱. From that time, I was an intelligence officer collecting information. La dä kä SSIM. Cu nɛy te thi̱n. Mëë ba bɛ dä ɛn SSIM ɛ bɛ dal. Dä ciɛk. Wä ɛŋɛ kɛ thɔm yɛn ɛ jial. Dä ciɛk. Mëë ɛ ben kä London. Cuɛ yio̱w diaal tëë kɔn ni tekɛ SSIM kɛ kɔn dhubat la käm ni kɛ yio̱w. Cuɛ yio̱w diaal tëë kɔn ni la käp kɛ dhubat. Cuɛ kɛ bɛ naŋ. Cuɛ kɛ ŋuɔ. Ŋa̱cɛ jɛ, but ka waste time, ŋuɔ̱t ɛ gɔw kɔn. Thilɛ time mi ca waste. Cuɛ yio̱w diaal, cuɛ kɛ bɛ naŋ. Kä ma ŋuɔ̱t ni thi̱n kɔn ɛ dɛ̈ɛ̈n ma waste kɛn ɛ time ma ŋuɔ̱t ni thi̱n. Cuɛ yio̱w diaal cuɛ kɛ bɛ naŋ. Cuɛ wur in cɔal ɛ Karbino Kuanyin Bol cuɛ tuk kä hotel, kä Green Village Hotel. Karbino Kuanyin Bol tekɛ Green Village Hotel. Bɛ lar ji̱n development, be patient. Wur in cɔal ɛ Karbino Kuanyin Bol tekɛ Green Village Hotel kä Khartoum. Cuɛ tuk kɛ ɣöö ca yio̱w kɛ ŋuɔ, cɛ yio̱w wä ŋuɔ. Kɛ ɣöö bi SSIM bɛ kulɛ da̱k. Cuɛ yio̱w gan ti ɣɔk kiɛn tekɛ hotel, cuɛ kɛ wä ŋuɔ. Yio̱w dhuban di̱t diaal. Na Arab thɔn. Na wur in cɔal ɛ gat ɛmɛ, wut ɛmɛ, Doctor Luaŋä Ciötdɛ, mɛ ci rɔ muc kɛ movement. Doctor Lam Akol. Cuɛ yio̱w na diaal cuɛ ŋuɔ ɛ jɛn. Cuɛ yio̱w yuɛ naŋ London. Cuɛ rɔ koc cieŋ. Cuɛ luny jɔw. Cuɛ ŋuɔ̱t yio̱w ti kɔn. Cuɛ kɛ dä, cuɛ yio̱w cuɛ kɛ naŋ. Bä kulɛ ben kä yɛ kä news. Lar ni yɛ news ti kɔn ci tuɔɔk. Bia kul liŋ, bi kulɛ mar kɛn walɛ news diaal. Cuɛ yio̱w tɔ cuɛ kɛ naŋ. Be patient. Yio̱w tɔ cuɛ kɛ naŋ. Cu SSIM. Cuɛ da̱k. Cu Karbino jiɛn. Cu Arab thɔn jiɛn. Cu ram mɔ kula go̱r jɛ lapdɛ mɛ dhubat diaal. Cu ram mɔ kula go̱r jɛ lapdɛ mɛ bɛ wä mi̱th kä jɛ. Mëë cɛ ŋa̱c ci SSIM da̱k yɛ Lam Akol. Mëë cɛ ŋa̱c ci SSIM cɛ da̱k. Cuɛ rɔ gua̱a̱th cuɛ loc London. Cuɛ Gat Macar jiök ji̱n wërɛ man rɔ kä SPLM. Tuk Garaŋ ruac kɛ jɛ cuɔ kɔn binɛ Garaŋ kɔ ja̱a̱ŋ ca tok kɛ kɛn. Ɛn wä jɛn ciɛ mɔ ba kä ba use ba näk ni nuɔrɛ cɛ first time. Bä kulɛ ben kä yɛ kä news. Cɛ first time ɛ ciɛ mɔ ba kä ɛ ba use ɛ ja̱a̱ŋ. Ca gɔ̱a̱r kɛ Garaŋ mɔ la go̱rɛ wä nuɔrɛ bia kɛ destroy. Yuɔth ɛ ciɛ wurɛ mɛmɛ. Ca gɔ̱r ɛ Garaŋ, jɛ thi̱n kä third nine law, ca gɔ̱r ɛ Garaŋ. Mä go̱o̱rɛ wun nɛ yɛn nuɔrɛ bia kɛ destroy. Kuɛ kɛ yuth ni cie wun mɛ cie mɛ nhɔk yɛ wä lɔŋ yuɔth jɛ. Bia kulɛ destroy kɛ nuɔrɛ. Jɛn kualɛ ben kä yɛ kä puɔ̱ny. Ɛn wee cie mɛ yuɔth jɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Bia kulɛ thun nuɔrɛ bia muc nuɔrɛ dominate. Bia nuɔrɛ bia kulɛ humiliate kɛ jɛ cie mɛ. Ko nuɔrɛ nhɔk ni wur mɛ. Kä wur mɛ bɛ destroy kɛ wee bä kɔaŋ mɛ ni cie kɛ destroy bia wur mɛ kul destroy. Ko cie mɛ bɛ wur mɛ destroy jɛn. Cuɔr ti duŋ kueŋ thin yɛn ja̱a̱ŋ. Cie mɛ puɔ̱nydɛ pa̱ny. Ɛ ciek ɛmɛ mɛ ko nhɔk yio̱w ɛ jɛ ni bi wur mɛ destroy. Nyɔa jɛ liɛŋ ɛ gɔaa. Ca lar kɛ Gäräŋ, kä cɛ lar Salva, kä cɛ lar kɛn ni ja̱a̱n diaal, kä ca lar rɔ̱diɛn ɣöö mi go̱o̱rɛ ɣöö banɛ nuɔ̱ɔ̱rä banɛ kɛ destroy kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä nhɔk kɛ wur ɛmɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ wee. Ja̱a̱n ɛ kɛ kä ɣöö nɛnɛ banɛ cie mɛ ben jɛ ni bi nuɔ̱ɔ̱rä destroy kä bɛ wur ɛmɛ bɛ destroy. Kɛ ɣöö kɛ nuɔ̱ɔ̱rä nhɔk kɛ wur ɛmɛ banɛ kɛ käp. Mëë cɛ tuɔɔk nɔnɔ. Cu Gäräŋ cuɛ te communication kɛ jɛ cie mɔ. Ci mäni mëë ca SPLM ca ni ca sim ca destroy. Jɛn cie mɔ kui̱ mu jɛn cie mɔ destroy sim. Sim ca jɛ lɔrɔ. Sim ca destroy lɔrɔ. Sim bum nuɔr ŋuan nuɔr thin lɔŋ. Te jɔr luɔ tia ci luɔi rɛy ni te kä sim ëëdan. Ca ko̱r sim ca tɛɛr kɛn. But ca rɔ silimu finally kɛ ca guic kɛn ram mu kua jiön ni gua̱n di̱i̱t ram mu ina destroy jɛn ɛn. Cɛ nhɔk. Cuɛ sim, cuɛ jɛ destroy. Cuɛ Gat Macar, cuɛ luɔc kä ay. Gat Macar jɛ kä rɔadɛ. Kɛ rɔ rath nɛ kɛ. Te na Stephen Thiec Yar tekɛ thi̱n. Mi kui̱ mi Stephen Thiec Yar mɛ cäŋ walɛ mɛ cɛ Gat Macar go̱o̱r mɛ ta kɛ dɔŋ. Mi ca go̱o̱r Gat Macar. Ɛ duun ciek mɔ. Ciek mɔ. Ciɛ mɔ mëë danɛ cɛ sim cɛ destroy. Cuɛ rɔ nyɔk kɛ jiɛn, cuɛ luny na London. Mëë ca mal tha̱a̱ny cuɛ luny jɔw. Mëë cɛ luny jɔw. Cuɛ bä te thi̱n. Kuɛ go̱r ɣöö derɛ Gat Macar dee destroy di. Ko jɛn ka̱p kɛ jɛ tin cueydɛ ko bɛ gat ba Gat Macar ku destroy kɛ jɛ. Yɛ ti kɔn nhɔa Gat Macar mi kuëni yɛ, mi kuëni yɛ mi thuɔ̱k mi bi Gat Macar tëë. Cuɔ käp kɛ ɣöö jɛn tet cueydɛ cuɔ kula yɛ kuɔ Gat Macar kula mɛŋ kɛ jɛ. Kä ba nuɔr ko nuɔr mɛ Gat Macar mɛ ca mɛŋ bɛ nuɔr wä nyɔk kɛ mɛŋ. Gat Macar mi ca mɛŋ bɛ nuɔr wä nyɔk kɛ mɛŋ. Jɛ lar kɛ ja̱a̱ŋ. Ko na mi ca ram mi na ni mɛŋ kɛn yɛ tet cueydun mi ca käp. Ba yɛ destroy kɛ jɛ. Ci mäni mëëdan. Mëë ci 2013 bɛ tuɔɔk. Bɛ kulɛ bɛ tekɛ SPLM-IO, bɛ kulɛ ben kä news kä yɛ. Mëë cɛ tuɔɔk ni wunɛ ni SPLM-IO ba form. Ci na guac kä ɣöö ca dee cɔl SPLM-IO. Ram mëë ku insist mëë ca yɔrä kä ja̱a̱ŋ ca jiɔ cɔl SPLM-IO kɔ cuɔr mi di cɔl kulɛ form kä ɣöö bi na kulɛ bɛ mat bi na merge. Ba cɔl SPLM-IO. Ɛ jɛn ciemɛ. Ɛn ɛ cɔl ciorä SPLM-IO. 2014. Wiaa go̱rä kɛ gua̱a̱ tuɔkä ba cɔl thi̱n SPLM-IO. Te na kä Gadiaŋ. Wä bi na ŋunä kä SPLA. Kä ba cɔl IO thi̱n mun diɛn ba ca. Tuɔkä jɛn ciemɛ. Mëë cɛ tuɔl. Mëë cɛ lar nɔnɔ. Cuɛ nɛy ti kɔn in dee ko̱r lar ti dee ko̱r tɛɛrɛ kɛn. Cuɛ kɛ joc. Kä Pagak. Cuɛ na cuɛ kɛ juɔc kä Pagak mi däk na kä Pagak. A jɛn duŋ ciek ɛmɔ. Ko bɛ tha̱a̱ŋ jɔrɔ lɔ kulɛ keep. Mi ca oil ci China ŋa̱c oil nä. Ɛ oil ni diaal ba kä ga. Ɛ nuɔrä. Bɛ thi oil mi lät kä South Sudan kä ca ŋa̱c ɛ ja̱a̱ŋ. Cu ja̱a̱ŋ loc kä ɣöö kä ruac ca lar ɛ Gäräŋ ɛn ɣöö ciɛ mɔ la go̱rɛ jɛ. Bia jakä ɣöö bia käp bia jakä bɛ ti la ti cui̱dun bɛ bia la mɛŋ ni nuɔrä. Kä bia mɛŋ ni Gat Macar. Cu na communicate kɛ jɛ kɛ duɔ̱p Taban. Cu na communicate kɛ jɛ kɛ duɔ̱p Taban. Cɛ wä jiɔ Taban ji̱n ku nyuur ŋän bä wa. But banɛ min. Jɛ nɛ Taban dhɔl a riɛk kuɛ ŋäcɛ weakness nɛ ŋäcɛ gua̱a̱ weakness ri tɛ thi̱n ŋäcɛ jɛ. Jɛn dhɔl Taban dhɔl a riɛk kɛ jɛ. Kuɛ ŋäcɛ weakness ri ɛ wä wian ŋa̱t yɛ. Mëë yɛ tuɔl mëë cɛ mɛŋ. Ci na thia̱k kɛ ɣöö yɛl. Ɣöö yio̱w cuɔ kä jɛ kä jɛ. Cuɔ yio̱w nyɔk jään cuɔ jɔ Chinese bä cieŋ bä kɛ täth. Kɛ ɣöö jɛn nhɔk yio̱w kä nhɔk bɛ te guäth mɛ gɔaa. Cuɔ kä koc cieŋ kä Nairobi. Cuɛ jɔrɔl ti kɔn i̱ ŋäcɛ ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ luäŋ kɛ kɔn bin bɛ luäŋ kɛ ko̱o̱k cuɛ muc kɛ cieŋ. Nä kɛ den ni thikɛ cieŋ. Cuɛ jɔrɔl lä kɛ tëë ŋäcɛ. Cuɛ kɛ muc kɛ cieŋ. Mi yɛ jɔrɔl lä kɛ cɛ kɛ muc kɛ cieŋ. Ɛ jɛn jɔrɔl lä kɛ tëë cɛ käp ɛ lap jɛn. Ku jɛn tɛkɛ jɔrɔl lä kɛ. Mi cɛ jɔrɔl lä kɛ cɛ kɛ käp. Cuɛ ŋu lɛl. Cuɛ jɔrɔ junior, senior jɔrɔ cuɛ senior diaal te nhiam cuɛ kä lo̱. Cuɛ bä käp ni junior ti kɔn kulɛ jiɛn. Cuɛ kɔk kä ragaw kä cuɛ nyin kɛ käp cuɛ kä naŋ kä side cukɛ la nɛɛkɛ. Ko bɛ nuɔrä ku luäŋ ko bɛ nuɔrä mɛŋ tetɛ. Nɔnɔ cuɛ tuɔɔk. Mëë tuɔɔk nɔnɔ. Cu nuɔrä wee thilɛ ŋu. Cu kamɛ ko̱t cuɔ lɛl. Ka wä yɛlɛ kakä gä. Cu yɛlɛ cukɛ lät. Cu ja̱ŋ cuɛ ŋuɔt. Nuɔ̱ŋ ɛnɛ kɔw ni America, kɔw ni Uganda. Ŋu nakɛ ni na, nakɛ ni gaat nuɔrä. Ɛn yio̱w tëë kɔn tëë kualɛ kɔw ni tëë kɔakɛ ni ɣöö tëë kɔakɛ ni cieŋ kä Kinyɛ. Mɛ cɛ kä ka̱n ni dan ca kɔw ni kɛ kɛ mɛy kɛnɛ dey. Diɛw jɛ walɛ mɛ ci ko̱ran cɛ dee ŋuɔ̱t thi̱n kɛ wur jäŋä. Yio̱w ɛ tɔ mɛ ca kɔw ni kɛ mɛy cɛ jiɔn ni China kalas kuŋun ɛ mɛy. Cɛ jiɔn ni China kuŋun ɛ mɛy. Yio̱w tɔ bɛ dɛl ɔ biɛ kɔ biɛ kam kɛ kac kuŋun ɛ mɛy kɛ kɛ kɛnɛ dey. Dee kɛ ko̱ mɛy kɛnɛ dey dee kam kɛ. Ba cuɔ rather ni cieŋ ti apartment ni ti ba luɔ jɔw one day. Temporary help. Cuɔ ŋarɛ kumɛ South Sudan. Kä cuɛ ŋar kɛ gemdɛ kä bɛ la delegate min a ruac kamä kumɛ kɛnɛ IO. Ci mäni mëëdan ɛ cɛ IO cɛ na diaal juɔc thi̱n cɛ juɔc jɔrɔ diaal puɔt. Ci duɔni junior jɔrɔ ni ti nhɔkɛ. Cuɛ gat mɛ car kap rɛc. Ca jiɔn ni jɛ tɛkɛ video ni kɛ ti ruac thi̱n. Cɛ lar a thok mi cɔalɛ IO. Dee mɛ ɛ dee wurɛ mi cɔalɛ kumɛ Kiir. Ram mɛ jɛn ɛ ran IO cɛ ran da̱a̱ in muɔ̱ɔ̱r. Video dɛ ja thi̱n bɛ play. Mɛ wiaa ŋa attack bɛ video dɛ bɛ play. Kɛ ŋa̱c jɛ bia ŋa attack yɛn ni kɔn lo̱o̱ thuɔ̱k lo̱o̱ wä nuɔ̱ɔ̱rä ba thuɔ̱k ŋa̱c cɛ kɛn bia ŋa attack bɛ video dɛ bɛ play. Kanɛ ben kä worst to worst. Ŋuɔ̱t ɛ gɔaa ɛn te di pany. Ŋuɔ̱t ɛ gɔaa kanɛ ben kä worst to worst. La ni ti gɔw ɛn te di pany nyin kɛ ti gɔw ti ɛ lät. Kanɛ ben kä worst to worst la ni nyin kɛ ti gɔw muɛŋɛ kɛ thɔm. Kanɛ wä kä worst. Kanɛ wä kä detail kä tin jiɛ. La ni yɛ detail ɛ däk sim kɛn min däk a i̱ wä ɛn te di. Cuɛ yɛ naŋ la kɛ yɛ tɔkɔ kɛ awä tɔkɔ kɛ mi cieŋ cɔalɛ if mɛ ci na yuɔr piny ci na bɛ cuy walɛ mɛ ca mɛrɛ ciɛ tan. Tanɛ kɛ if kɔn nuɔrä. Tanɛ kɛ awä kɔn nuɔrä. Palɛ if ɛ dan ɛ ca ɛ Kuoth mëë käm na piny ro̱o̱ nhial. Tanɛ kɛ if mi a thi̱n mɛ bi kɔn diaal yuɔth piny. Ɛ banɛ cieŋ ni gäyä mɛ canɛ ithabdan mul kɔn nuɔrä. Banɛ cieŋ kɛ Adam. Tanɛ kɛ if Ja thil rɛy nuɔrä jɛn kua̱l la rɛy if. Ɛn täädi mɛ tɛkɛ mi a jäl kä social media. Ni kualɛ ben thi̱n kä yɛ. Wä ciɛ mɔ mëë cɛ ŋa̱c cɛ wä na nhiam. Wä na kä Jubɛ kɛ wä na Bor. Cɛ jɔrɔl diaal cɛ rɔ nyɔk ruac kɛ kɛ. Thank you, thank you, Johnson. Gai mucä kɛ tham. Mëë ca ŋa̱c cɛ ni wä nɛ ci White Army kɛnɛ dirɛ ci Lɔw cikɛ wä. Ca cap cap ɛ kɛn kɛnɛ nɛɛkɛ junior kɛ tëë kɔn tëë ila moc kɛ yio̱w ti cɛ peace. Ca na nyɔk kɛ threat wee ji̱n mi wi̱i̱ yɛn mi wi̱i̱ a wä ben mi wi̱i̱ a wä nhiam wi̱i̱ a wä Bor. Bakɔ Gat Macar bakɔ nä kä banä. Ɛn ciɛ mɔ ca nyɔk ka̱pɛ ja̱a̱ŋ ca rum telephone ca muc ta̱a̱ di ca jɔ bakɔ yinä. Cɛ jiɛn cɛ wä ruac Gat Macar cɛ history cɛ wä twist kɔ mi ca bi liɛŋ kɛ video ni ca kɛ jɛ kä ŋa̱n tep ni ti kɔn ci ruac kɛ jɛ kɛ ti ci ruac kɛ na kɛnɛ ŋä. It's not right time kä bä play kɛnɛ ŋä cäŋ waŋ kulɛ gɔɔk kɛn gar mɔ bä kɛ play kɛn diaal. Mɛ nɛy te duɔl thi̱n bä kɛ play. Mɛ nɛy te kɔn ca kɛ liŋ kɛn ti tekɛ duɔl kɛɛl bä kɛ play. Jɛn kɛ wä go̱rɛ bɛ na confuse cɛ na jɔ ca lar Gat Macar cɛ lar Gat Macar. Cɛ na jɔ ca lar Gat Macar. Palɛ ko̱r ka fɛ ko̱r cuŋ. Ni tɔ Bor cuarɛ bäk Bor. Kä cuarɛ wä Jubɛ yɛn jɔrɔl tɔ jɔrɔl mi wi̱i̱ ma yɔt. Cɛ jɔrɔl la. Jɔrɔl mi wi̱i̱ ma yɔt, mi wi̱i̱ ma yɔt Bor, kɛ mi wi̱i̱ na wä yɔr mac, cɛ jɔrɔl mi tieŋ kɛɛl ba i̱ wuc ji̱n jɔrɔl. Ci jɔrɔl ku dual ku kɛ junior. Ci na ku dual kɛ wä kɛ junior. Mister Stephen Yak Kong, I don't believe in propaganda. I'm a very honest man. Ma ladɛ mɛ run kɛnɛ muɔlɛ biɛ wä jɛ. Cɔl jɛ propaganda, but ma ladɛ mɛ run kɛnɛ muɔlɛ biɛ wä jɛ la guadɛ ko ji̱n history ci loc jɔw. But cɛ bi loc in tɛt imɛ. Lar ni a iwä ka iwä bɛ gɔaa kɛ la nɔ nuɔrɛ bikɛ gɔw. Thiɛŋɛ personal kɛ raan. Raan ci la bi mi raan ŋa̱c ta̱a̱ kɛ personal kɛ raan kɛ tɛm mi go̱o̱r ni jɛ kɛ muɔc na destroy, no, it's not. Go̱o̱r ni a iwä bɛ gɔaa bɛ la clear bɛ la pure bi na nyieny ba ko̱r ba tɛr bi na wä nhiam bi lia̱a̱ ga nuɔrɛ bɛ kuɛ̈ɛ̈. That's my point. Ca go̱o̱r ni wä na ba kɛ na cier kɛ kɛ det kä ba na wä na cier mi ci kɛ wä ja̱a̱ŋ mi muɔc ja̱a̱ŋ wä ca kɛ guiny duɔ̱ɔ̱p. A kɛn jɔrɔl ti kɔn cɛ threat. Takɛ jiöthkiɛn, it's not a propaganda, takɛ jiöthkiɛn. Ti cɛ ruac kɛ tha̱a̱ŋ jɔrɔl, ŋa̱ cɛ luɔt ɛ wuni nɛ ŋum lɛ rɔɔdɛ. So min dee ko̱r ɛ lɔkä kä nä ga lɔkä walɛ mi ɛ jɛn ciɛ mɔ. Ciek puɔ̱nydɛ ciötdɛ kɔn i̱ ŋuan jiök nɛ wun lar ciötdɛ. Ciek ciötdɛ cual jɛ Angeline Nyaku, Angeline Kume, Angeline Kume. Kɛ Angeline Nyakue Kume kän. Kɛ biɛ cɔl a Manteny. With respect, biɛ cɔl a Manteny. Ti kɔ gɛsit kɔn jɛ. Thilɛ mi go̱o̱rä kä jɛ. Luaŋ rɔɔdɛ. Kä thilɛ mi dee jakä wä dee destroy. Personal, no. Thil kɔ personal. Mi bia ŋa̱c yɛn nɛy ti kɔn bia ruac ni walɛ yɛn ji̱ ciɛn ani nuɔrä. Ɛn Nyakumɛ, ɛn puɔ̱nydɛ, ɛn Nyakän, kɛ Nyakumɛ. Ɛ Mathu, kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn mɛ cia ŋäcnɛ. Kä Gat Macar ɛ Gua̱thu kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn mɛ cia ŋäcnɛ. Ɛ kɔn cieŋ ni kɛ riɛm, ciɛ maar kɛ wee ca wee dɔk, ci ŋänɛ dɔk. Lakin kɛ riɛm maar kɔ. Kä ci bi wä ni ŋän thi̱n. But cä gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ jakɔ ba kɛ nä, ɛ kɛ wee maar kɛ ŋa. Cä gaat nath dee kɔa bi riɛmdiɛn piny bi mäni kɔn bikɛ la ret ɛ kɛ ɣöö marä kɛ ŋa̱. No, cuɔrɛ jɛ kuth ɛ ŋa̱r mɔ palɛ jɛ. Ŋän mɛ lar yɛ mɛ cɛ lar kɛ cɔwdä ni te kɔn cɛ jɛ nɛ kɛ ciek mi a bi ko̱r danɛ lat dee jɛ kɛ ko̱r mɛ kanɛ da̱k ka lɔw ka kɛnɛ na kɛ na ka kɛnɛ gueny cɛ jiɔ jɛ nɛ kɛ ciek mi a bi Mi a bi ko̱r bɛ dana. I say it very clear. Ma yɛn ka yɛ gan ma luɔyɛ kä video na kä. Cɛ jiɔ jɛn kɛ ciek mi a bi ko̱r bɛ dana. Ko takɛ full information kä nɛy ti kɔ la wä kä ti la wä kä threat. Bikɛ lo̱ŋ walɛ mɛ bi gak kɛ ŋä kɛ personal bi gak ŋä kui̱ kä ɣöö ji̱n ti kɛ emotion rum bi luny ni kɛ ni la dämɛ. Biɛ kueth. Biɛ wä lar jɔr. Bi wä dɛn tɔaŋ te ram mi jiɛ. Bi wä dɛn tɔaŋ kui̱ ŋɔa. Thilɛ jɛ rɔl mi bi ŋä dirɛ cäŋ ba ŋä cäŋ bikɛ ruay. Bikɛ ruay kɛ wä nɛnɛ. Gakɛ ni thuɔk kɛ lakin thuɔk bɛ jɔɔy thuɔk cɛ la liwɛ. Ŋän ca video ni kä cakɛ cop. Cɛ lar ji̱ gɔaa ji̱ ram mi gɔr ŋä kä mi video ni kä cakɛ la cuɔth. Video ni kä cakɛ la cuɔth ni mi tuɔɔk ruac mɔ te video ni kä cakɛ cuɔth. Jɛ lar ji̱ gɔaa ca video cakɛ cuɔth cieŋ ni wurun buɔc. Mi dualɛ kɛ ɣöö bi raa ruac kɛ ŋä thilɛ video mɛ tuɔɔk mi dee kä jiɔ cu video de kulɛ cuɔth mi wa ji̱ respond jɛ rɔl thilɛ jɛ rɔl mi bi ŋä respond cieŋ ca ŋä respond kɛn kɛn ya nyin kiɛn bik loc ni ŋä kɛ. Kɛ ɣöö thuɔ̱k jathin. Riɛm gaat Nuɔ̱ɔ̱ri mi nan. Ci li̱w, tëë ci li̱w kä Nasir. Tëë ci li̱w Pangak, tëë ci li̱w rɛy Lɔkä. Ba i̱ ciɛn kɛn. Ni kɔn lar ni wun ni kuɛ baŋ kuɛ jɛ par kɛ wä support lɔrä kɛ personal. Jɛ lar yɛ gɔaa yɛ Nuɔrä. Bia yɛ lo̱ŋ walɛ mɛ. A lar yɛ duɔr kä duɔrä ben bia lo̱ŋ walɛ mɛ run bia nhɔ. Thuɔ̱k bɛ jɔɔy. Tha̱a̱ŋ kun ci kuɔk nɔ ci thuɔ̱k cɛ bi jɔɔy. Tha̱a̱ŋ kun ci kuɔk nɔ nɛ dɔ̱ŋ bi na ŋar kɛ wuɔth nath. Thuɔ̱k la wɛ jɔɔy cäŋ bɛ nuɔ̱ɔ̱n in thuɔ̱k bɛ wä jɔɔy. Nä na nak kɛ nɛ dɔŋ ŋuɔ̱r kɛ dɔŋ. Kä nak kɛ mani in tiɛnɛ. Ciɛ dee nhɔ cäŋ ti kä Bentiu. Thil mɔ dɔŋ mi ca nä kä thil gu dɔŋ mi ca nä cäŋ ti kä Pangak. Thil gu dɔŋ mi ca ŋur mi ca nä ci nä nak kɛ gar rɛy Lɔkä. Cäŋ ti kä Nasir mi thil gu dɔŋ mi ca nä ci nä ca nä nɛ nak rɛy Lɔkä ci lɔ jut a tɛth. Cäŋ ti ni rɛy Gaajaak ni kä the last ni wä thɔŋ ci lɔ jut a tɛth kɛ gar ni wä ti kɔn nak kɛ rɛy Lɔkä. Kä ci lɔ tɛth gar ni wä ti kɔn ni ca nä kä Nasir ci lɔ jut a tɛth. Mä di na bɛ jiɔŋ walɛ kam köt ɛ cuɔ̱ŋɛ. Ŋän ci lɔcɛ cɛ jiɛk kɛ ŋän cɛ study ni kɛ 1996, 1997. Ca nyuur kɛ rɔn jɛ ŋa̱c jɛ. Ci lɔcɛ jiɛk. Kä ŋa̱c jɛ ko̱r ɛmɛ banɛ jɛ win. Ko̱r ɛmɛ ba win ɛ gaat Nuɔrä. Ɛ lɔcdun ci bi pɛn yɛn man, ɛ man ni yɛn wun, ɛ lɔcdun ci bi pɛn kun ni, ɛ mɛ cɛ ku tuɔɔwɛ, mɛ cɛ rɔ bɛ gaat nhiam nath in ciɛ mɛmɛ, ci naath cikɛ win, kä na lose. Thank you. Ma ŋa lat Nancy, ŋa lat Nancy, kä run kɛnɛ muɔlä bikɛ jiɛ cikɛ Nancy. Run kɛnɛ muɔlä ti la ti bi luny thin. Ci la ma kueth ŋa uncle dɛ ŋa ci la Nancy ti run bi luny thin ti la ti. Run bi luny thin bi detail kɛ bi kɛ wä jiɛ. Ko I believe ji̱n young person bi tekɛ long life bi wä ma ŋäc jɛn ɛn ni cɔal ɛ conspiracy la lɛl jɛ di bi wä ma ŋäc jɛ. Bi wä ma ŋäc jɛ conspiracy lɛl jɛ di. Ɛn wä raan ma lɛt ɛ duɔɔr jɔw nath la tuɔɔk di bi wä ma ŋäc jɛ. Tetdɛ ma biɛ kui̱c. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Tetdɛ ma biɛ kui̱c bi la against me. Bi wä dɛŋ däk ni na, dɛŋ lo̱k ni na, dɛŋ no thil ram mi da̱k. Nhɔk jɛ a i̱ ɣöö, kä nhɔk gaat Nuɔrä, thil ram mi lo̱k. Kä nhɔk jɛ gat ma ca̱r len jɛ ji̱. But mä tɛɛkɛ mä ram mä moc na destroy, cäŋ nɛ ŋän dɛŋ mɔ destroy, mä jiɔ dɛŋ moc na destroy, cɛ duer. Mä tɛɛ mä jiɛ mä la ka dɛŋ jiɔ dɛŋ ri mä jiɛ, cɛ duer ba lar ŋä. Liɛŋä na, mä cɛ mä duɔ duir, dee duɔ duir, kä dee lar ŋä dɛŋ cɛ duir. Cä lo̱n ɣöö ŋän ŋa̱c ŋɔa ŋän kärɔa ŋɔa dee ŋa̱c kɛ wi̱i̱ muɔ̱n nɔ. Lakin lar ni yɛ mä bi tuɔɔk run. Mä thuk na. Juey mi la tɛ puɔ̱ny na käbä na käbä na kä ca wä jɛ la la ba jiɔ diktor juey du jɛ nɛn cɛ la kurɛn diktor ti kɛ juey. La jiɔ kɛ juey du jɛ nɛn. Cäŋ nɛ AIDS mi ca jiɛ puɔ̱ny nu AIDS ti kɛ AIDS ba jiɔ ti kɛ AIDS. Ca kur. Jiɛn ba bi lar yiëë wun ni jɛn cɛ jiɛk cɛ ram mi jiɛn. Ɛn ni wä jɛn mi ca käp ti cuëëc la dɛ nyin kɛ diaal. La plan kɛ diaal la dɛ kɛ mi ca jiɔ jaŋ ba inä te di mɛ bɛ rɔ silimu. That's the bad thing. That's the weak side kä jɛ. Kä nyin weak side la wa mi la wa turn kɛ nuɔrä down. Ɛ jɛn ni lo̱o̱n ɛ jɛ. Jɛn duŋ la bumɛ fam kä ɣöö ŋä nakɛ ŋä nakɛ. Ɛ jɛ lar kɛn lɛ na wä na guɔth na thin kä ɣöö ma nath. Ma ŋa ti kɔn nakɛ nɛɛnɛ kɛ te ti pany derɛ wiɛ. Gat ca nä rɛy lɔkä mi cɛ kɛ nɛn derɛ wiɛ. Gat ca nä kä Nasir dee ko cɛ video ni kiɛn cɛ kɛ nɛn derɛ wiɛ. Gat kɔn ca nä pan gak mi cɛ kɛ nɛn cɛr kɛ gat kɛ. Thilɛ ciek mɛ mɛr jiäk. Mɛ dee liak gat i̱ ciek dee diɛ mɔ. Thilɛ mɛ lo̱o̱, thilɛ mɛ dee wee ŋä kɔr nyakumɛ, thilɛ mɛ go̱o̱rä kä jɛ. Kä thilɛ mɛ lo̱o̱ kä jɛ. Lo̱o̱ ni mi nani lɛlɛ kɛ kui̱ kä ɣöö bɛ gaat nuɔrä bɛ kɛ nä dathi. Thilɛ mɛ lo̱o̱ kä jɛ, thikɔ personal kɔn jɛ. Thikɔ mɛ ca America kɔn jɛ. Thikɔ mɛ ba America kɔn jɛ personal nɛ kɔn jɛ. Kɛ jɛn puɔ̱nydɛ nyakumɛ no. Lo̱o̱ ni ti kɔn ti lɛtɛ kä ɣöö nak kɛ gaat nuɔrä. Lo̱o̱ ni ɣöö mi ci na ciɛ wä kɛ rum, ɛŋu ka ila, ɛŋu ca ila kueth ɛmɔ. Ci ŋä mi nen kueth ɛ jɛ. Ci ŋä mi nen kueth ɛ jɛ. Ta̱a̱ kɛ respect kɛ jɛ ɛ dɛm ku, lakin politically bä duunɛ mi latdɛ mi jiɛ bɛ jiɔ ma thunɛ ni jiɛ kɛ politically kä jiɛ. Kä cɛ gɔaa. Ma maar dee jɛ ma nɛ lɛ ri mi politically cɛ gɔaa. Bɛ na ni ti ɔkiɛn bɛ kä wunɛ. That's it, jɛ latdɛ. Cɛ lɛ ni jɛ jɛ personal lo̱o̱ ay wo thilɛ ay wo mi lo̱o̱. Thilɛ gar mi car mi lo̱o̱. Lo̱o̱ nɛ mɛ bɛy mɛ dee na wunɛ. Lo̱o̱ nɛ mɛ bɛy mɛ bi gaat thuɔ. Gaat mäni wä kiɛn ni wä bikɛ thuɔ kä ki̱i̱di cäŋ ti guäth mɛ gɔaa kɛ cäŋ ti kɛ la mɔsul kɛ cäŋ ba bɛ kam position kä cikɛ thuɔ gaat na ŋu mɛ gɔaa thin. Mi lo̱o̱ jɛ nɛ liɛŋ mɛ wɛ raar. Ci bi gɔr ŋɔ ci bi kɔn bin ko ŋa̱c mi latdä. Ŋän cɛ kuan a yɛ cop ta̱a̱ gaat. Ɛn gaat liw tɔ ta̱a̱ gaat rɛydiɛn. Wiee ni lɔcä kɛ ɣöö ram mi nɛɛnɛ mi lär mi jiääk kä cäi dee lueeŋ an lär mi jiääk. Ɛ jɛ lɔaac kä ŋä. Gaat ti kɔn mi cikɛ nɛn waya mi ti kɔn nakɛ. Ɛ lɔc ji̱ thuɔ̱k. Min dee la naath. Cɛ ɣöö dee ni dee na jiɛn a i̱ ɣöö jiäk gɛ a palɛ a i̱ ɣöö jiäk ree mɛ car kä jiäk ŋa nɔnɔ nɔ cɛ jɛn. Cɛ jɛn. Ŋa̱c jɛ ɣöö ca commissioner ca kidnap ŋa̱c jɛ. Ta̱a̱ kɛ news ti gɔw thin a duŋ rup kɔnɛ. But ɛ duŋdɛ mɛ jɔalä kɛ cross, puɔ̱ny ji̱ jɔalä kɛ cross. Ji̱ wä yiëë ŋän. Gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ti cɔal i̱ waya mi ti thuɔ̱kɛ. Ɛ jɛn i̱ lo̱kä. Cä lo̱k ni wun nɛ gal nɛ position mi wut kɛ position pa̱ny dee wä Jubɛ pa̱ny dee ŋä moc position run yɛn ila rɔal yɛn ti wula dee tɔŋ dee wä te pa̱ny ŋä ran a iwä mi di dee wä dee ŋä moc kɛ position dee rɔ mar ŋa dee rɔ mar ŋa. But do you think wä riɛm gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn cɛ ŋä bi guɔ̱ɔ̱r? Riɛm gan ti ca nä gaat nuɔ̱ɔ̱r cɛ ŋä bi guɔ̱ɔ̱r. Ci bum na ŋän, bum na gaatkä kɛ gan gankä. Tɔ ba ba̱ny tëëkä tɔ. Ŋän dee mi̱th tä di pa̱ny. Ta̱a̱ kä America mɛ dee gäm video mɛ te pa̱ny dee wä nyuuri, dee wä nyuuri, dee wä lɛ nɛkä, dee wä tɔ̱ɔ̱c in te di mɛ. Ko pay bɛ lätdä. Dee wä tɔ̱ɔ̱c. Dee gäm video. Ca dee ruac in muɔ̱ɔ̱r. Dee lan lɛtkä. Tɛm mi dee ŋa̱a̱m. Ta̱a̱ kä America mɛ. Jiɛ wä kuändä. Wa lätdä jiɛ wä la̱tdä. Tɛm mi dee ŋa̱a̱m. Lakin tɛm mi bi ŋa̱a̱m rɛy mi. Kä ɣöö gatdä. Kɛ gar gatdä. Ba thiee riɛm gan man tëë ca nä kɛ riɛm nyiɛ man tëë ca nä tëë ca bo̱ kä Nasir tëë ca bo̱ kä Kobɛ tëë ca waŋ thiaŋ ti waŋ barkɛ ma te pa̱ny ti man dɔɔnɛ kiɛn tëë ca nä ba ŋä thiee riɛmdiɛn dee ŋä ŋuci lat di nath. Ba i̱ ker kɛn ŋa̱ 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 ɛŋu ci kɔ lat dɔ. Ŋäc yɛn ɛ ram mi jɔal a ker ji̱ kɛ la̱a̱ ben jiɔ ŋa lat ŋä. Raan mi ciɛ nä ciɛ rur nɛ wal dhɔr ala bi bɛ kir wal bɛ jiɔ ŋa wä lɛr. Mi kar kɔl in history nɛ bä kɛ lɛr yɛ one day. Wanɛ ji̱n mi ciɛ go̱o̱rɛ wä bi video dä bi ɛ liŋ. Wanɛ ji̱n ca i̱ jɔɔli ɛ guiy video dä ka i̱ puɔth thil ram puath. Thil ram puath ɛ guiy lat ni thuɔ̱ɔ̱m mi bi nuɔ̱ɔ̱rɛ tëë ca puɔth ni na. Ram mi lo̱w thuɔ̱ bi rɔɔdu wi̱i̱ kɛ video ko thuɔ̱ ciɛ go̱o̱r ko ji̱n ci rɔɔdu in lut kɛ ti ɔkiɛn ti gui̱i̱nɛ kɛ kɛ thuɔ̱ bat cikɛ thuɔ̱. Lia̱a̱ nath jiɛkɛ a jɛ kuën ji̱ gat maar kä dämaar kä nyimaar. Lia̱a̱ nath jiɛkɛ. Lia̱a̱ nath gui̱i̱ yɛrɛ mi gɔaa mɛ. Jiɛkɛ raan bɛ thil. Biɛ pi̱eth ɛn gat kɛ ɣɔn nɛ kɛ 2 years. Nɛ kɛ ji̱ ba naŋ aman kɛ ji̱c. Ɛ ba la tɛ juey ba puɔth mi la wëë kä naath ɛ raan mi cɛ thilɛ. La car ti kɔn cɛ lat kɛ ti ca lat kä jɛ. Wä kudu lɛ nhɔ. Kä lo̱k du radiɛn jiɛkɛ. Ma ŋä selfish ŋä dɛn te ri pany dee nyuur kä America mɛ thil mɛ go̱o̱rä. Luaŋ rɔɔdɛ ca wä dee America mɛ takɛ nyin kä luaŋ rɔ thil mɛ go̱o̱rä. Raan ci la bɛ wänä dɔkä dɛn tɔ̱ go̱o̱rä ni wänä ni tɛkɛ position mɛ go̱o̱rä, tɛkɛ kuäär mɛ go̱o̱rä, tɛkɛ ŋu mɛ go̱o̱rä. Cäŋ cɛ bɛn ŋa lap kuäär. Do you think kuäär a jɛn an biŋ Jacob a la raan? No. Do you think kuäär bɛ nin kä rep? No. Do you think kuäär bɛ run kä bɛ kä rep? No. Do you think kuäär bɛ ŋä Jacob bɛ riaŋ? No. Mɛ ci riäŋ kɛ lɔc junɛ wän lɔc ju mɛ cɛ riäŋ. Lɔc ju mɛ cɛ riäŋ. Ci dee mɛ riaŋ cäŋ ca kam ji̱ nyin wee muɔ̱n diaal. Lɔc ju mɛ cɛ riäŋ. Cikɛ ci dee mɛ riaŋ cäŋ ca kam ji̱ nyin wee muɔ̱n diaal. Lakin lɔc ju mɛ riäŋ ɛ cäŋ ti kɛ mɛ tɔt. La tɛth lɔc ju. Ca go̱n a luäk, ca go̱n a yio̱w, ca go̱n a kuäär, go̱n a ɣöö gaat nuäärä bikɛ tek. This is my point. Cärä kɛ mɛ gɔw gaat kä mɛ dee gaat na dee kɛ gɔw. Cärä kɛ mɛ tek gaat kä mɛ dee gaat na dee kɛ tek. Nhɔk nin diɛn. Mi nhɔk nin gat kä ŋa̱rɛ gat cie mi la ŋa̱rɛ nyaadä mi na nhɔk nin dee. Tɛɛkɛ ram mi nhɔk nin nyaadä bi kä nhɔk nin gatdɛ. Tɛɛkɛ ram mi nhɔk man ŋä nhɔk ma, tɛɛkɛ ram mi nhɔk nin man, man mi wa ŋot bi lɔc cɛ tɛth. Cie dɔŋ ti kɔn ca ŋot. Guiyɛ bi gat kiɛ lɔc jiɛn tiɛth kɛ gat dodiɛ ba la ca muɔr kɔ ŋur mëë dan kä ca muɔr dɔ ŋur ci ŋu lɛl. Dee lɔc ran tɛth thin. Dɔŋ ti kɔn ŋuɔ̱t kɛ rɛy lɔkä. Thilɛ ran tɛth thin. Dee na bi jiök kamɛ ko̱t. Ɛn ca jiök kiɛn cakɛ bi play. But min bä lar yɛ bä jiök ni yɛ yɛn. A lɔc jun ci pɛn. Yɛn wayami kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r lɔc jun jɛ ci pɛn. Lɔc jun jɛ ci pɛn. Ɛ kɛ wä tɛɛkɛ ram mi ci na kɔakɛ tɛɛkɛ ram mi ca käp kɛ tɛɛkɛ ram mi ci na jiök kamɛ lɔc jun ci pɛn. Buɔmɛ lɔc jun ko̱rɛ mɛ banɛ jɛ tɛɛr kä banɛ jɛ win kɔn nuɔrɛ. A lɔc jun ci pɛn. Yes, ko̱r tɛɛkɛ ups and down. Ba na ko̱r bi na wä ca tuɔɔk nɛ kɛ mëëdan te na dɔɔr dial ca kɛ lɛt. A lɔc jun ci pɛn. Kä raan ci gak kä yɛ. Kä raan ci lɔc bi jath kä yɛ. Kuoth. Cieŋ thiee question mi gɔaa, Peter. Kuoth bɛ mi lɛr ɛ bɛ lɛr. Ciɛ bi lɛr ŋän, ciɛ bi lɛr ji̱n. Palä ji̱n kɛ wunɛ ni mi jiääk a jɛ woc rɛy nuɔrä. Bi Kuoth bɛ lɛr ɛ lɛr. Ciɛ mi bia luäŋ kɛ wunɛ ni bia wä go̱o̱rä ba lɛr kä duɔ̱ɔ̱rä ba ŋa wä yien kɛ ba ŋa na ciɛ kɛn solution na. Solution ɛ ɣöö continue lɛtni. Cu lɛr käp cuɔ̱ŋ. Continue lɛtni, cu lɛr käp cuɔ̱ŋ. Continue and fight until you get your freedom. Cäŋ tɛ thi̱n cäŋ kɛl. Bi kulɛ kui̱ni bi jaa succeed now, even without you I can succeed. Tɛkɛ ram ma rɛth la la bɛ succeed. Kä dee la ni president cɛ kɛ Obama ka pieth ɛ guan kä cɛ la cɛ succeed. Buɔ̱m lɔaac jɛn jaa ikɔ bi succeed. Ko̱r ma tɛɛrɛ jɛ tɛɛrɛ kɛ lɔc ju kɛɛliw. Don't give up. Bi succeed. Buɔc jɛ la liw. Buɔc jɛ la nakɛ. Ram mi dɔl mi te pär pär jɛ ram la nakɛ. Mi la ni ruac kɛl cuŋ kä kɛl ti ko̱r yɛn duee jɛ mac 24/7 ca ila nakɛ. Bi bum lɔc ju. Buɔc jɛ ram la kuam bär jɛ ko̱r riŋ kui̱ riŋ kui̱ bɛ ŋɔam ba nen bɛ ŋɔam ba bär. Ba ram mi bum mi te gueth kɛl ni bum ɛ wä ba jɛ. Dee jiöni yɛn ɛn ɛ yɛn. Carɛ kɛ solution. Don't think about the problem. Cuɔrɛ cär kɛ riɛk mi ci tuɔɔkɛ. Mi ca lɛr kä kɔn ba bi la ni yɛ guar yin jathin. But cuɔrɛ cär kɛ jɛ riɛk ci tuɔɔk carɛ ni solution. Cuɔrɛ cär kɛ jɛ riɛk cɛ tuɔɔk puc. But carɛ ni solution yɛn ŋuɛnɛ. Yɛn ŋuɛnɛ carɛ ni solution mi ci ɣɔw tɛɛ riɛk ba lɛl di. A ci bänɛ kɔn ba rɔ bä bɛl banɛ bɛ wiɛ banɛ ŋu bɛ lɛl ni wä cɛ nyɛn. Kä from today cuɔrɛ kuëër kä cuɔrɛ jɛ no̱o̱ŋ kä social media ca wä ŋa cɛ la ni yɛ wä riɛk jɛ nɛn kä guar yɛ kä jɛ nɛn cɛ thuɔ. Go for solution. Ko riɛk mi ciɛ ŋa̱c, you go for solution. A jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. A lär ni kɔn kä solution. Kä ɣöö rɛy lɔ kä minan. Ci riɛm cɛ bi di̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ca na yakɛ bina banɛ gua̱n tɛ̈r banɛ jɛ juɔc i̱di. A lär ni kɔn thi̱n kɔn diaal. A bum ni lɔ jan kɔ gua̱n tɛ̈r banɛ juɔc i̱di. Banɛ kɛ bɛ jiɛn tɔt cäŋ kɛl. And my advice to you, ŋa̱c jɛ wä cɛ na dismoral, ŋa̱c jɛ cia kɛ liŋ nɛy ti nyin ŋuan, ci gat dee thɔan cɛ ruac, ci ŋa̱c cɛ ruac, radiɛn ruac nä, radiɛn bɛ ruac run, bɛ la lan nɛ wä nɛ go̱r nɛ nɛ solution ci wiɛ nɛ kɔn, kä ci gak nɛ kɔn, kä ci kueth nɛ kɔn. Ci kueth ni kɔn. Kä ci gak ni kɔn. Go̱r nɛ ni solution kä wä ja̱ŋ banɛ jɛ juɔc i̱di. That's it. Cu diɛɛr kɛ guɔr ba ŋä mɔ jɔrɔl ba ŋä mɔ ŋu cu diɛɛr kɛ jɛ. Diɛɛr kɛ wä bi gua̱n tɛɛr bi jɛ juɔc ti diaal bi kɛ wä jiɛ nhiam. Ti diaal bi kɛ wä jɛ kɛ tek. Mi wi̱c tɛ tekä. Cu diɛɛr kɛ wä go̱o̱r ɛmɛnɛ jɔrɔl nɛnɛ jɔrɔl nɛnɛ fariak. Ca na, no, no, diɛɛr kɛ wä gua̱n tɛɛr bia juɔc i̱di di. That's my message to all of you. Yɛn White Army diaal, yɛn Nuɔrɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, mani yɛn itiakä Western world. Länä kɔn kɛ wä gua̱n tɛɛr banɛ jɛ juɔc i̱di. Cu länä kɔn kɛ wä nɛnɛ ɣä. Ɛ riɛk mi cɛ tuɔɔk, bar kɛ wä guɔr piny banɛ wi̱i̱, no. La̱t nɛ kɛ wä riɛk mi cɛ tuɔɔk, banɛ jɛ rial ɛ kädi. Nyuuri kä ruaadu. Cu la ni wä cɛ kuoth riɛk ram ba lɛl ni nɔ cu la emotion. Cu la emotion. La ŋäc cäŋ cɛ tuɔɔk la duɔth duɔth ŋäc ni jɛ riɛk mɛ bɛ lɛl ni thuɔɔk. Thilɛ mɛ bɛ pɛ. Wäär la bɛɛkɛ. Kä bɛ thuɔ̱k. Cäŋ däär la bɛɛkɛ bɛ leth cäŋ kä bɛ thuɔ̱k. Ko̱r la bɛɛkɛ bɛ kɔc mi kuan nyiŋ kɛ jɛ laf. Diɛ ŋa̱c South Sudan bɛ lɛ kɔc bɛ thi mac barɔ mi nyiŋ kärɔ̱dan. Ca nyiŋ kɛ jɛ laf mi la ŋäc na ɣɔɔ yɛ dak. But cuɛ lɛ ni bɛ gɔaa bä. Ɛn ɣɔɔ. Ɛ raan ci käm ni jɛ, ɛ ca wä ca na juɔc ja̱ŋ, kä ja̱ŋ cɛ na lɛl ni kä Köpɛ, mi ci na kut ni kä Köpɛ cɛ ku dak, no, no. Ŋuɛnɛ ka thi̱n dap kä kɛ, kä ka thi̱n ko̱r ɛmɛ, cɛ jiɔ ko̱r mi ba dieth gaat. Bi cam jiɛ jɔɔc lap cam jiɛ. Bi wur jɔɔc lap wur. Bi ciek jɔɔc lap ciek. Bi nyal jɔɔc lap nyal. Bi ram bum bi jɔɔc lap ram bum. Thilɛ mɛ bi kɔn jakä cɛ kɔn nyuth. Ɛn in na ko̱r ɛmɛ wä bɛ kɔn nyuth kɔn diaal. Bɛ ram mi jiɛ nyuth. Bɛ ram mi gɔaa nyuth. Bɛ di̱t lɔ nyuth. Bɛ ram mi nhɔk ni kuɔr nyuth. Bɛ ram mi kui̱ ŋɔa nyuth. Bɛ ram mi ŋäc ŋɔa nyuth. Jɛ na kä ko̱r ɛmɛ. Kɔn wä ban la clean na, bɛ ram mi nɛy ti ŋɔw bɛ kɛ nyuth. Gat dee thɔan mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ. Bɛ ram mi gɔaa bɛ nyuth, bɛ wur bɛ nyuth, bɛ ram mi ŋäc ŋɔa bɛ nyuth, bɛ ram mi kui̱ ŋɔa bɛ nyuth ɛn ko̱r ɛmɛ. Banɛ ko̱r, banɛ win ɛn ko̱r ɛmɛ. Ciɛ wec mal mi di̱i̱t lɔŋ kuɔr. Mal ko̱r ɛmɛ banɛ jɛ win. Don't disappoint. Cuɔ guic jɔn nɛ ko̱r mɛ ci jiɛ, ca na kɔ juɔc kä Walga, ca na juɔc kä Köpɛ, ca na juɔc ni kä, no, no, kärɛ jiɛ ko̱r. Wi̱can mɛ tɛ ko̱r ca wä ko̱r ŋi̱th, ko̱r wi̱c, ko̱r ciɛ wä ca wä nɛ emotion, ɛ ko̱r. Cuɔ rɔ jakä bi emotion du bɛ wä piny. Du bi di ni emotion kä ji̱, bi thuɔ̱k du bɛ wä piny, no. Ko̱r bɛ banɛ jɛ win. Banɛ jɛ win as a gaat Nuɔrä. Ko nak kɛ ni gaat Nuɔrä. Ciɛ mi ca nɛn ja̱ŋ pal kɛ kɛ thok ja̱a̱nɛ. Mi ca bi guɛy jɛ mi nani cikɛ cop gua̱a̱n rɛy Nuɔrä. Pal kɛ thok ja̱a̱nɛ, ki̱r kɛ thok ja̱a̱nɛ. Kɛ kɛ mɛr kiɛr kɛ thok ja̱a̱nɛ, kɛ kiɛr thok li̱thnä. Bia kul ŋa̱c ko̱r rɛ kam nan kɛ ja̱ŋ. Dhɔran wä kiɛr thin kɛ thok ja̱a̱nɛ, kɛ pal kɛ thok ja̱a̱nɛ. Rɛy dhɔran. But cɛ ŋä disappoint. Ko ŋa̱c jɛ the first gua̱n tɛɛrä. Ŋa̱c jɛ wä nɛnɛ. Ram mi lo̱k wä bi Nuɔrä gɔaa. Dee cum ni yɛ ɣöö a lɔ jun ci pɛn. Kä raan ci guic ni Nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛ thuɔ̱k. Kä Bentiu, ca commissioner duŋ IO ca kidnap, ca naŋ, ca käp ɛ governor. Ca käp ɛ governor kɛnɛ nɛ kɛ ti kɛ nɛ ti käp kɛ jɛ kɛɛl. Ca kɛ naŋ, ca kɛ yiɛn. Ɣöö bikɛ tek, kɛn ɣöö cikɛ bi tek bi lar Kuoth. Ɛn ɣöö bikɛ tek bi lar Kuoth. Cä dee jiön ɛn ɛmɛ ca kɛ käp nɛ thiaŋ ɔ ɛ governor ɔ kɛnɛ tek kɛ ci tɛ tek kɛ ka news kiɛn kakɛ ni jiɛ gɔaa. Ŋa̱c ni jɛ ɣöö ca commissioner ca käp ran IO ɛ kɛ ji̱ kumɛ. Ɛ wut in cɔal ɛ gat ɛmɛ cɔal ɛ di luaŋ ɛ ciötdɛ. Governor ɛmɛ kuany kɛ Kiir. So ɛ jɛ ram in an ci ran cɛ na käp. So nɔnɔ is normal kä kɔn wun nɛ kɔn ba kɔn kä ba kɔn kap goal is fine. Ba lɛ gɔaa ni wur an tiak na tiak ɛ patient. Lɔ jul a tɛth yɛ Nuɔrɛ kä wun nɛ Kuoth nɔ yɛ. Ko̱r kärɛ na thuɔ. Ko̱r kulɛ tuɔɔk ni jɛn. Cɛ jiɔni cɛ naŋ ko̱r kulɛ tuɔɔk ni jɛn kä na thuɔ. Lɔ jun ci pɛn kɛ ti kɔn ni ca ti ca jek kä social media. Lɔ jun ci pɛn la gui thuɔ biɛ wa hallelu. Ŋän ŋa̱c jɛ wä wumɛ lɛ rɔɔdɛ. Cɛ la nɛ kä beginning wä ko̱r mɛ nya lɔ mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa. Cɛ ŋi̱i̱c nɛ kä beginning ko̱r mɛ ca ŋa̱r ŋa̱r. Cɛ ju jɛn ɛ ciek mɛ ŋa̱r ko̱r ŋa̱r. Cɛ ŋi̱i̱c nɛ kä beginning ko ca ŋä nɔŋ information ni ti kɔn ni wa kä thread kɛn. Ɛ juɔ yɛ information ni kä la bäkɛ ni rɛc. Kuaŋ lɛ juɔ than a dɛŋ cɛ run ti Kuoth ti Kuoth Kuoth ni jɛn Kuoth a ŋäth yɛn mɛ Kuoth Nhial. Cɛ bi mɛr puɔc dä tɛk Kuoth wala ŋän ta Kuoth mi kam nɔ nɔ nɔ. Kuoth dä nɛ Kuoth Nhial. A ŋäth yɛ mɔ. Mɔ pali mɔ. Mɔ käm rɔ mual piny jɛ mɔ jɛn Kuoth dä. La jiɛ ni information ni. Kä wä jɛn kɛ mial rɔɔdɛ nɛ. Kɛ ɣöö cɛ naŋ ɛ ɣöö bä information ɛ ba kam Nuɔrɛ bä Nuɔrɛ bä ti cɛ naŋ la lar kä ŋä. Cäŋ bɛ yio̱k kä diaal thu bɛ ciël kä thu cɛ naŋ la lar kä ŋä bä information ɛ bä kɛ kɔn ɛ rɛy Jubɛ. Kä bä kɔn ɛ kɛ rɛy din thiee kɛ. La wä na rɛy ni kɔn wä rɛy kal bä te ram kɛl thi̱n. Mi wä nɛ bä däk ta ram kɛl thi̱n. Mi wä nɛ rɛw ta ram kɛl thi̱n. Kä mi wä ram kɛl ta ciök kɛl thi̱n kä ciökɛ. Kä ta tɛr kɛl thi̱n kä tɛr kɛ. Bɛ wä kɛ tɛr kɛ da̱rɛ wä raan. Tɛr kɛl dun tɛr kɛl ɛ dun ɛ. Ɛn ɛ wɛrɛ cɔ. Cä tɛr kɛl cɛ naŋ. Ba tɛr kɛl ba käp ɛ kumɛ. Nɛ raan bɛ dak kä rɛw, nɛ raan a dak jɛ kä rɛw. Bɛ pek kɛl bɛ naŋ, bɛ tɛr cuëëc ɛ naŋ kɛ, bɛ tɛr cam ɛ naŋ, ba tɛr cuëëc ɛ naŋ ɛ kumɛ. Ba kɔn dak kɔn ɛ jɛ kumɛ. Nɛ ram kɛl. Kä wä kɛ ram nɛ rɛw. Bi ram kɛl ba naŋ ɛ kumɛ, bi ram kɛl bɛ naŋ. Bɛ wä rɛc. Cäŋ wä kɛ dhɔr gat mɛ car wä kɛ duɔl. Ŋa̱c jɛ wä ci ŋa wä kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa ci kɛ wä rɛy kal ɛ walɛ mɛ ŋa̱c jɛ. Ku ta̱a̱ kɛ aap diɛn. Kä ŋa̱c jɛ nɛ rɛy a i̱ ɣöö ɛn ɣöö ci ŋut tuɔɔŋ walɛ mɛ kä lär ŋut rɔɔdɛ. But cä la bap la näkɛ. Ŋa̱c jɛ nɛ rɛy White Army ɣöö lär rɔɔdɛ ŋut rɛy White Army. Ŋa̱c jɛ but cä la bap la näkɛ. Ko nyin wärä cä bä kɛ bap la ni nyin wärä. Mi kuala ni ciɛ mi la ni nyɛ jany. Ɛ ɣöö nyɛ jany. Cɛ liaal yɛ gan wärä cɛ nɛn. Cɛ gan wärä cɛ guic cɛ gaatkɛ. Ɛ jɛ lo̱kä. Kä nyɛ jany. Duŋ guiɛ gan wärä cɛ gaatkɛ. Thiŋ ɛ muckilɛ. Ay ɣöö thiɛ muckilɛ kɛ jɛ. Gat ma car thiɛ muckilɛ jɛ kɛ jɛ. Nyɛ jany mi lo̱kä jɛ kä ruaadɛ cɛ muckilɛ lo̱k ni ɣöö jɛn cɛ liaal a li̱w gan wärä cɛ nɛn. Näk ca näk gaatkɛ Nasir cɛ guic cɛ gaatkɛ. Näk nani ca näk gan wärä kä Köpɛ cɛ guic cɛ gaatkɛ. Jɛ lo̱kä nyɛ jany nɔ kä ruaadɛ. Jɛ lo̱kä nɔ kä ruaadɛ. Yɛn wä liɛŋ ŋa gɔaa. Lo̱kä ruaadɛ jɛ nɔ. Cɛ lo̱k ni siasa jɛ ni cɛ dee la politician, cɛ dee la kuɔr, dee la kuɔr nyɛ, cɛ dee la kuɔr nyɛ jany kä ram mi ci gɔ̱a̱r kä ŋa yɛ ŋɔa kä mana. Tɛ män ti kuar rɛ pany. Ciɛ nan la kuɔr kä Tanzania ma ciek. Ɛŋu ci nyɛ jany dee la kuɔr. Nyɛ jany dee la kuɔr, why not cɛ dee la kuɔr. Dee la kuɔr. Lakin tir gaatku. Palɛ a la rol dɛy kɛ, bɛ kɛ rol ni bɛ kɛ käp. Ni palɛ a, palɛ a. Cäŋ ci kät ben, nyieny ɛ kät kɔ ca gat kɛ dee pɛy ɛ kät. Palɛ a, palɛ a. Tɛ palɛ a mi kät kɔnä. Cuɛ na kät nä kɛ nä pany kä palɛ a. Ku jɛn pɛy ɛ gat kɛ. Gat ku la gaŋ kɛ, ji̱n ciek. Mär wä bɛ mär gat jiök wä käp ɛ jiök mi dap, naŋ gat kɛ ciek käp ɛ gat kɛ bɛ i̱ cam. Ku nhɔk gat kɛ. Ka cieŋ mi lo̱k gat kɛ ka̱c mi ni̱n ŋändɛ tɔ̱ ni mi dieth a maar kɛn gua̱a̱r. Maar nya bo̱r mɛ mi ci li̱w nhɔk nɛy. Jɛn kui̱ lɛ ŋi̱i̱c kɛ wun ɛ luth ni muɔɔr kɛn guur. Ca lar ji̱ kä Baibol luth ni muɔɔr kɛn guur. Ko kɛn ɛ kɔn kam kɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɛn ɛ ba i̱ gam kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɛn män kɔn guic yɛn ɛ cɛ kɛ wä muɔ̱ɔ̱n i̱ attack, thira muɔ̱ɔ̱n attack. La ni wä mɛmɛ wä mɛ jiɛk ɛ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ thäm, la ni wä mɛmɛ gaat nuɔrä guic kä ciɛ gaatku. Cu guic ni gaatku. Gaat män diaal kɔn ca dap män kɛ gaatku. Gaat män kɔn nak kɛ gaatku. Kä a i̱ ɣöö ti nak kɛ gaatku. Guic kɛl a bä nak kɛ ni gaatku. Cu guic nak kɛ ni wun ti ɔkiɛn, nak kɛ ni gaat Lɔkä, nak kɛ ni gaat Nasir, nak kɛ ni gaat Bintiɛw, nak kɛ ni gaat Pangak, guic kɛl a bä gaatku. Ma ji̱n ciek, ma gɔaa, ma wi̱i̱ bä raar ruacni la bi wun nɛnɛ, ŋäcni kɛ gaat tɔ̱ kɛ gaatku. Ŋäthkɛ ŋa̱t tɔ gaatku, kä guickɛ ŋa̱t tɔ kɛ gaat muɔɔr. Ma ji̱n nyamä ka̱n kuɛn, guickɛ ŋa̱t tɔ kɛ gaat muɔɔr. Nhök nhɔk ni gaat muɔɔr, nhɔkɛ ŋa̱t nɛn tɔ kiɛn tɔ cie wä nhɔk gaat muɔɔr. Ku yɛ jiök kä Baibol, nhɔk na cɛ rɛm nhɔk puɔ̱nydu mɔ, ko̱m nhɔk puɔ̱nydu bi na nhɔk. So jɛn baba lar yɛ wä lɔ jun jɛ ci pɛn. Ko̱r jathin, banɛ wä thin, ko̱r ba tɛrɛ wayami, wayami bɛ dhɔr bɛ gaŋ. Gaŋ ni dhɔr, what to do, gaŋ ni dhɔr. Gaŋ ni dhɔr an kɔn nuɔrɛ. Cäŋ bi dhɔr ram kɛl kä kɔn, gaŋ dhɔr. Cäŋ bi dhɔr ram kɛl kä kɔn, gaŋ dhɔr. Information ti ŋuan i̱ bɛc ka thin, rɛy a i̱ wä lo̱n la diɛn. Ciöt jɔrɔl a cɛn kɛn bä bi lan kɛ dee wä jɔrɔl ŋu, jɔrɔl, bä jɔrɔl a cä bi jɔrɔl ŋu, jɔrɔl ŋu, jɔrɔl ŋu. It's not. Cäŋ bia kä onöŋ bia kä bi jiön kuɛ respond kä Dɛn Tɔaŋ. Dɛn Tɔaŋ cɛ lar jɔrɔl ca ko̱r lɔ now. Cäŋ ba bä ruac. Ŋa̱c ɛ thuɔ̱c jɛn wäni. Ŋa̱c ɛ thuɔ̱c jɛn wäni. Gaŋ na dhɔr. Yɛn nuɔrä gaŋ na dhɔr. That's it. Yɛn dee lar yɛn. Final word gaŋ na dhɔr. Ci bum nöŋ ɣöö Dɛn Tɔaŋ bum nöŋ a bum nöŋ gaŋ na dhɔran. Gaŋ na dhɔran. Ŋa̱c jɛ woo. Ni nyi ŋuan. Mëë dan ciɛ kɔ lar, ciɛ nyɛn woo ciɛ kɔ lar. Mëë dan ci mëë ni kɔn tuai, mëë ni kɔn lɛl ni. Mɛ car, bi ŋa bɛl, no, cɛ na bɛl. Ŋa lan ni yio̱o̱ riɛk jɛn wä ni. Ca bɛl nɛ nyɛ ja nyu ja nyu wulel no. Nyɛ wulel mëë ni mɛ bä kuith, no, no. Ji̱ wä ni yɛ riɛk jɛn ɛn. Go̱rɛ solution dɛ. Lar na kɛ solution dɛ, banɛ win di, that's it. Riɛk in jɛn ɛ cä kam yɛmɛ. Jɛ riɛk nɛnɛ. Min nɛ kɔn, min thuk kɔn. From when to where. A jɛ riɛk dan nɔnɔ. Go̱rɛ nɛ solution dɛ. Jɛn in ben raar. Ran ti bun nɛnɛ ba raar. Mɛ riɛk mɛ ci na lose. Rɛy lɔ kä mɛ. Ɛnɛ jɛ riɛk kɛl ɔ. Riɛk ɛ lose na kä Pagak. Ɛnɛ jɛ riɛk kɛl ɔ. Riɛk da lose na kɛ 85, kɛ di kɛ 95, 96, ɛn jɛ riɛk kɛl. Ba joni riɛk mɛ kɛl mɛ ŋu. Ga riɛk mɛ cɛ tuɔɔk kä diɔk. Lɛ a jɛ lɛ go̱r solution. Riɛk mɛ cɛ tuɔɔk kä yɛ kä diɔk. Jɛ riɛk cɛ riɛk dan mɛ tuɔɔk thin. Cikɛ dɔŋ ɛn tädi. Jɛ riɛk cɛ mɛ a bä dapɛ. Ca dap thinɛ. Ca nɛn kɛ riɛk tɛ wuni. Kuanɛ wä riɛk ba clear kä na. Ram kɛl puɔ̱nydɛ. Jɛ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ piny kɛɛliw. Mëë ca käp ciɛtan. Mëë ciɛtan wä lɔcdɛ. If, ɛ lap if. Ɛ jɛ nɔŋ kɔn cu yɛ mɛ tetɛ pa̱ny kä ciek kɛl kä rɔadɛ ram kɛl. The same thing ɛ ciek mɛ moc naamɛ näk a nuɔ̱n nuɔ̱n mɛ ciek kɛl kä rɔadɛ. Cikɛ män diaal. Ca mändɛ bap kɛ jɛ. Mɛ moc na destroy mɛ cɛ ŋɔl mɛ ciek kɛl kä rɔadɛ. Mɛ juɔc na rɛy lɔk kä juɔc na kä Pangak, juɔc na kä Bentiu, juɔc na rɛy Ji̱kän, juɔc na kä Nasir, ciek kɛl kä rɔadɛ. Bä com ni yɛ kä wun ni a lɔc jun ci pɛn. Tɛr na jɛ kor. Bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl. Lɔc jun tɛth, lɔc jun ci jiɛth. Gaat kɔn kakä juɔc. Ka juɔc ni kɛ gaat kɔn. Tɛkɛ mi tuɔɔni jɛ mɛ rɔk rɔk mɛ ba rialikä. Kä ba rialikä. Ba rialikä lɔc jun ci pɛn. Mëë bu thiec yɛ derɛ pany yɛ nuɔrɛ. Ɛ yɛ lar example kɛl. Wur cua ruɔr waw. Mi ci cɔl a pany ci ruac kɛ jɛ. Ci jɛ ruɔr waw ɛn. Ɛŋu ti dee kui̱n ji̱ dee lɔ yi thuɔ̱k. Ruɔr waw mi dal a tekɛ naath tɛnɛ radio kä Khartoum. Ŋäc kɔn dial a guɛc kɛ jɛ. Bɛ ruɔr waw walɛ go̱rɛ biɛ thiec. Ti ca lar jɛ nyakuɛ go̱rɛ biɛ thiec. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl. Lat ni yɛ wut ti nyin ŋuan tuɔɔkɛ ba thuɔɔkɛ kɛ lat. Lɔc jun ci bi pɛn. Waya mi ŋut ɛ bumɛ. Kä a i̱ wä ŋut ɛ bumɛ. Lɔc jun ci pɛn. A i̱ wä tɛk wun ti ɔkiɛn tɛr kɛ ni ko̱n nuɔrɛ. Kä waya mi kɛ ni ti tɛr ko̱n nuɔrɛ. Lɔc jun ci bi pɛn. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl.